Os, ib tsoom phooj ywg, zaum no mas tus tub sab no mas nws yuav paub li lauj. Peb tus phaj ej Ntxhoo nws kuj chim sab kawg nkaus li lawm na. Zaum no mas nws hlawv xyab hlawv ntawv foom kom tus tub sab ntawd kom tuag vaj tsev neeg tuag tus noob no na. Phaj ej Ntxhoo tsis tuaj keuj tsis tuaj qhes li lawm no lauj. Vim tau ua kev phem lim hiam muab nws vaj nws tsev tsoo, muab nws lub tsheb dlawj nyiag lawm no na. Os, peb cov nam cov txiv cov phooj cov ywg ntawm peb Hmoob, ces thaum peb tag kev caj sab lawm los peb twg kev lawm ces peb kawg lub maib no lawm xwb ntag hos. Peb tsuas kawg lub maib uas hlawv xyab hlawv ntawv, ya pa xyab pa ntawv ya moog rau saum lub ntuj kom lub ntuj muab nws rau txim xwb ntag hos. Tam sim no yog koj yog tus tub sab twg, yog koj tuaj hnov hab koj tuaj pum txug tus phaj ej Ntxhoo hlawv xyab hlawv ntawv rau koj lawm tej zaum ntshe koj yuav noj tsis qab pw tsis tsaug li na. Yog koj tuaj muab phaj ej Ntxhoo lub tsheb nyiag lawm no mas ntshe koj pw tsis tsaug li lawm. Koj coj moog muag los ntshe koj twb tsis pum qab yuav coj moog muag rau lub tab laj twg li lawm hab na. Vim koj coj moog muag no mas ntshe phaj ej Ntxhoo nws yuav kom tub ceev xwm tuaj tshawb nrhav ces yuav pum hab. Ho koj coj moog caij no mas ntshe tej zaum phaj ej Ntxhoo muab foom li nuav mas tsam koj ho poob qab kev koj ho ndlog toj tuag hab no na. Txuj kev khaum kev npam lug ze ze hos kwv tij. Txuj me kev tub sab no na, txuj me kev tub sab no, tam sim nyob rau xob maim no mas tsis hais tus laug rau tus hluas li na. Cov hluas no los kuj muaj ib feem yog cov tub sab os. Vim cov hluas nyob rau xob maim no yog cov hluas quav nkees, ces puab naj nub quav nkees ces puab tsis muaj nyiaj tso rau saum nkees puab ua tsis tau ces puab moog tub sab no na. Ho ib feem ces cov quav yeeb, cov quav tshuaj, quav yeeb quav neeg, yuav ua li cas los ua tsis tau li vim fuam yeeb tuaj lawm, ces mob nqaij lawm, ces kawg moog tub sab. Ho ib feem no mas tej zaum yog cov tham mab das tsis quav yeeb quav tshuaj tsis quav nkees, tab mas yog hom neeg nkhaus teg, hom neeg ib txwm nws pum tsis nyog luag yam twg li no na. Tab tus tib neeg tub sab uas moog dlawj Ntxhoo vaj Ntxhoo tsev muab vaj tsev tsoo nws moog nyiag lub tsheb no no mas, kuv yeej ntseeg niam tas tus no mas yog nws lom txwm lawm na, txhob txwm lawm xwb na. Tej zaum nws yuav soj Ntxhoo li dhau li ob peb nub lawm. Ntxhoo moog rau qhov twg los nws yeej paub tag pum tag lawm. Ntxhoo moog rau lub zej lub zog twg, Ntxhoo moog rau pes tsawg lub sij hawm, nws paub tag lawm. Nws tuam yeej tuam meem moog tsoo tsev nyiag tsheb lawm ces tej zaum nws paub txug Ntxhoo zoo zoo lawm. Cov tub sab no na, ob tug tub sab, tus kwv tij, koj tsis paub tas Ntxhoo yog ib tug neeg tsis zoo tes zoo taw na. Ntxhoo yog ib tug neeg khwv noj khwv haus nyuaj nyuaj na. Ntxhoo ua lub neej los ua rov ua rais hab na, xws li yog ci kuj muab Ntxhoo tso tseg lawm, tam sim no Ntxhoo rov qab moog yuav kab nrha na. Ntxhoo tuaj ua lub neej nyuaj sab tag npaum no Ntxhoo tuaj quaj pes tsawg lawm pluag lawm, tam sim no koj tseem nyiag Ntxhoo lub tsheb, Ntxhoo rov qab quaj pes tsawg pluag rau huv no hab na. Ntxhoo mas quaj tu sab nrho rau koj li lauj, mas Ntxhoo txhaj li hlawv xyab hlawv ntawv foom kom koj tuag moog li xwb no lauj. Zaum no mas koj yuav pum dlab lauj. Ua neej nyob xob xyaum ua tus neeg lim ham li no, yuav tsum xyaum txim txaj hos. Xyaum ua tus neeg phem mas yuav raug luag foom ces yus yuav muaj kev khaum kev npam rau tom ntej no li na. Tej zaum koj yog tus tub sab lawm koj yuav tas luag muab tau los kuj kawg tuag xwb no. Tab sis mas yus qhov kev tuag tsis yooj yim na. Yog koj nrog kav tsheb cia li tuag lawm no mas tej zaum koj tau txuj kev zoo, ib tsam koj tau ib teg mob na. Luag foom lawm mas koj tau ib tug mob zoo nkaus li mob uav mob aws, mob kav cees. Koj tus mob tsis tso koj tseg, koj xav tuag tuag tsis tau. Qhov nuav ntag lauj, cas koj yuav ua ib tug neeg phem luaj. Ua neej nyob na, yus muaj ob txhais tes ob txhais taw yus mus khwv tsis lig na. Mus khwv ib hnub tseem tau me me tsuav yog txaus noj txaus haus. Koj xav koj lub tswv yim phem uas koj mus nyiag luag puas tsis tsav yam kom tau noj dlawb no mas, o, tsis kav ntev na. Koj ua li ntawd mas lub ntuj mas yuav muab koj rau txim. Tib neeg ntiaj teb nuav yuav txhom tau koj lawm mas luag muab koj ntsug muab koj ncaws cuag li ncaws tus dlev. Vim ua rau luag npau taws heev, ua rau luag chim sab heev, tam sim no Phaj Ej Ntxhoo mas quaj tu sab lag li lawm. Lub tsheb ntawd yog lub tsheb khwv noj khwv haus lawm. Tsis muaj lub tshib ntawd mas mus ua tsis tau yam twg li lawm. Tab sis nyob rau xob mais no koj nplawm taw mas tsis muaj ib tug xav nplawm taw lawm hos. Vim peb txuj kev khwv noj khwv haus no mas koj yuav tsum vij vij voog voog tsua peg tsua nrag tsua to na. Peb tsis yog tas ncaj qha mus rau tom teb rov qab tom teb lug na. Nyob rau xob mais no peb txuj kev khwv noj ua lag ua luam no, ncig ib lub tab laj rau ib lub tab laj, ncig ib lub zog rau ib lub zog. Koj muab luag txuj kev khwv nyiaj txav tu nrho lawm cas luag tsis chim. Txawm ntsib rau tus twg tus twg ntsib tej teeb meem no los yeej chim tib yam nkaus. Kawg hlawv xyab hlawv ntawv kom koj tuag mus xwb na. Qhov teeb meem no kuv tsis paub xyov Phaj Ej Ntxhoo nkawd nam txiv puas ceeb toom mus rau nom rau tswv rau tub ceev xwm na yog. Tab tej zaum raws li peb xav mas yog tseem ceeb toom mus rau tub ceev xwm los tej zaum nyuaj. Xws li tej plaub ntug nyob rau sab teb chaws Los Tsuas peb yeej pum txug txuj kev tua neeg nkaus tuaj mus nrhav tsis tau. Nyias lub tsheb no xwb tej zaum ntshe tub ceev xwm twb tsis quav ntsej. Koj yog ib tug neeg muaj nyiaj ntau lawm koj nplav ntau lawm tej zaum puab yuav lam pab koj mus tshawb nrhav me ntsis. Tab yog koj lam mus ceeb toom rau luag xwb ces luag kuj muab tso ntawd cia xwb. Puas tsis tsav yam tam sim no nyiaj txag ua ntej xwb cov kwv tij. Ntawm no yog qhov kev nyuaj. Vim li ntawd no mas Ntxhoo txhaj li kawg kev hlawv xyab hlawv ntawv foom kom tau tub sab no kom nws tuag tu noob mus. Os, koj yog tus tub sab koj mus ham tag nrho rau koj vaj tsev neeg, kis mus rau koj puj tub nyuam, tej nam tej txiv huv koj lub vaj lub tsev tib qho si. Vim Ntxhoo kuj tas kom nws lub vaj tsev neeg tuag tu noob no na. Ua neej nyob peb tsis txhob mus xyaum ua ib co neeg tsis txwm txaj. Ua neej nyob peb tseem xyaum qhov zoo. Puas tsis tsav yam teb chaws ntaj tug lawm, teb chaws vam meej muaj noj muaj haus lawm, yuav tsum mus xyaum qhov zoo. Txhob mus xav qhov uas noj dlawb, txhob mus xav qhov uas yus nyob tau noj, yus khwv miv los tau ntau. Tsis muaj na, tej no tsis muaj ib sim neej. Peb cov khwv no mas khwv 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 ib lub hwj nrug lub hwj qab twb tsis tau noj na. Yog koj tseem xav kom koj tau noj dlawb xwb no ces qhov no tuag sai sai npam sai sai na. Peb cov nam cov txiv cov phooj cov ywg, mej cov tuaj caum tuaj mloog mej xav li cas sau ntaub sau ntawv tuaj rau qab no. Peb sib cog tuaj tham txog ntawm peb Hmoob li tej teeb meem xwm txheej. Koj yog ib tug neeg xav li cas, koj paub li cas sau ntaub sau ntawv tuaj rau qab no kom peb sib cog hloov tswv yim na. Ua tsaug, peb mam sib ntsib dlua.